Mani bara Mani sabuik utang awak ka, eh? Awak utang 500.000 ka Mani, eh? Satangah juta mah. Oh, assalamualaikum. Ah, apo? Ah, kepiang jo bali ah. La ilaha illallah. Kepiang ka kepiang balo ko ah. Patang sudah ado nagiah kepiang ko. Ha. Oh, iyo, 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 deh. Eh, 500 tu kecil, ko ado lo ka mantang kepiang 500, Pak. Elah, elah. Iyo, iyo. Assalamualaikum. Salam. Capek lo pado awak. Juragan ko yo banyak pitih, yo. Utang panjang juo, nyo. Awak kan itu. Awak itu. Banyak kepiang, tang, tang, tang. Toke ko yo payah awak deh. Cabutan-cabutan tabilo utang jadi ko ka manggadai onda rupa. Sasek manih nah. Indak, ko catatan dek lah banyak bana, Piet. Awak ka manggadai onda ko baru ah. Pitih ndak ado doh ni ah. Gadai onda ko mano? 500.000 di. Onda lacah takah ko baa lo caro ko. Oh, jan salah lah, iko onda ninja ko. Indak barang ilang patang ko, ado mati den ko nyo. Barang ilang baa lo ko, den ni punyo ah. Nampak gagah, wah. Mereknyo balakang, muko balakang ado doh. Itu tutuik pentin. Matuih lah ko. Matuih lah nyo. Tutuik pentin ni baru tu. Ah. Kito matuih. Pitih cash tu dak ado doh, Pet. Transfer kan, nama ni abaran, ado Timothy tu di mano. Iko. Jan pilik-pilik nah juragan ka kanakan. Iko tadi ko lah, takepiang lo ko. Iyo. Ado tu. Pitih masuak alun ado, lah ado pitih kalua aja bukunyo. Kakanakan mah, Pek, lah. Ado tu, ado tu. Bara? Motoi, motoi. Ang beci Honda ko lah. Ko mah iduik nyo ko, ko? Iduik nyo engko je nyo. Kunci e le ado ko ah. Oh, kalau Honda Ninja ko ndak pakai kunci doh. Kalau pakai kunci murah dimaliang urang. Kalau iko ko rasio kunci ndak tahu urang doh. Nah, nah, nah. Ancak-ancak. Pentin aja baru dah. Tagak je den sekolah, kepiang lo kalua je le ya. Ha, rancak, wah. Bajalan den ka muko ko cair den ko mah. Alah. Mati lah, wah. Yo. Ai, ya. Transfer, transfer. Ha, tu. Maningga den ka sudah den ko. Nomor-nomor lamo kan? Yo, yang petang tu je nyo. Ah, kuah, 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 kuah. Kalah tu namo tu. Ah, transfer, transfer lai. Transfer lai. Jangan. Aduh. Alah. Ah, tu. Caliak lu. Ah, yo lah masuak. Lah, sabanyak ah. Ah, uci-uci lah Honda lah. Nah. Bisuak ambo ganti. Bilo? Bilo ado pitih nah. La ilaha illallah. Iko ni ndak padek namo ko mah. Iyo tu baa lo. Alah masuak kepiang bilo ado pitih lai. Ndak ado-ado pitih tu tak baganti kepiang nan namo tu dah. Kanakan pan. Honda ka bani bacik yo mah. Honda ko den bawa ado susah den ko mah. Oh, jan salah-salah bani lai. Den bawa kalua ditangkok polisi untuak mangaluanyo 700.000 lo ko mah. Iko Honda ko namo ke polisi manangkok, ado takuik polisi deh ko mah. Indak, plat nomor ndak ado. Anu ndak ado, sadolah ndak ado, iko usak ko susah den ko mah. Den kandang aja dikana ayam ko nyo. Iko ko banyak caro mah ni. Ha. Kalau ditangkok di polisi mah. Ha. Jan tunjuakan kunci eh. Apo dia didorong eh. Anak muah yo mambuek itu dah. Muah tu dah, anak muah tu dah. Ah, mangko tu. Susah den ko mah. Ko den padian je dalam ko nyo. Ko ndak ka sawah je ubeknyo ko. Aku ti mani lah. Jaleh pai lo lah. Indak, ko janjian bilo ko. Bilo bi ado pitih. Astagfirullahalazim. Nah. Dah, nah, pasti. Makasih banyak kalau masuak, makasih banyak. Astagfirullahalazim. Lah, duo kanai den kini ko. Kepiang lah, lah. Barangkek Honda maiduik an susah deh ko mah. Ah. Boleh nengkol ko deh duit. Dia tak ado baminyak lo paja ko. Ha? Malompek je paja ko. Ah. Kalat dia paja ko. Iko lo ka den yang pulang ko. Ah, iyo lah kepiang lah malayang. Honda usak, Honda dalang anu tu. Ah, baiklah. Sehat lah. Sehat. Ah, kaba? Di mano, mah? Ah, oh, sebab mah, aduh. Ko ndak batopik ko, mah? Ikan itulah Dila ko, ko lah susah manih dek ko mah. Eh, alah. Honda ko diagiahnyo ka manih ko, ha, badorong sudah nah, tabaa caro biduak nah paniang pulo. Tali baminyak, tak indak ko. Biko lah, biko lah Honda tu, biko lah Honda tu. Manga? Tu, ikut ilang. Ah, tu. Ado piti gak mati ibu tu ni. Pilih. Iyo. Bang Taufik ado kajo-kajo dek ni doh. Tu anak beko jo ai makan. Mati lah. Kau lah mati lah. Baca kau. Beko minta je Bang Taufik, kenapa? Bayar anak ka sakolah je ni. Urang bisuak ka sakolah. Udah bakau ndak aku kesudahan kau nyalai. Lah susah deh, pajau kau mah. Kau rumah lah minta mati lah. Baa lo ndak Bang Taufik kalau je mani bakau. Lah nak ka dibaka pulo iko ko dari tadi ko ah. Sudah ditimbun kepeng weh ilang ko ndak ko nak mudik dulu ya. Bukan aja Bang Taufik kepeng, bae pinjam eh. Atu kini rumah lah, lah minta kepeng macam lain 500 lah, tu baa lo caro. Awak kan minjam ni mani, nak diminta doh mah. Ko awak pulang. Ya minjam, minjam, ko susah awak manih deh ko mah. Awak caro ko. 500.000 lah. Ha. Caro tu. Tu paja tu baa caro tu. Sia. Topik. Di aponyo, manganyo? Piti timo ya. Minjam piti di mano je, Bang Taufik? Iyo. Bang Taufik. Iyo, satangah juta. Hah? Satangah juta. Satangah juta? Iyo. Dari ma caro mambayia satangah juta tu? Ndak ngarati tu doh. Kau baa caro lah kau. Satangah juta yo ni? Iyo. Honda nak, antah liba surek tak indak kau. Dah itu dulu je mani. Biarlah dia kecek ko jo laki dia tu. Anyo indak jaleh. Indak. Indak ado piti dia doh. Ah, minta lah samo satangah juta piti dia tu mah. Lah, satangah juta? Iyo. Ado tu Honda ko? Minta lah. Minta lah dia lah. Paniang pulo dia mah. Honda Bang Taufik ko. Den pilik gaek mah. Malu Bang Taufik punyo. Banyak lagi kiro satangah juta dipinjam eh. Eh, alah, eh. Pinjam nak kalang-kalang, satangah juta lai kecek. Bang. Oh, Bang. Oh. Sia Bang chat tu? Tak ado doh. Selingkuh, Bang, ya? Cak selingkuh, cak selingkuh je. Mancek-cek HP. Dia piti lanjo? Tak ado piti lah. Tak ado piti, tak ado piti je kecek Bang. Tadi sobok jo Ani Uban tu, Bang minjam piti satangah juta, Bang, gadaian anda cek. Apa? Satangah juta. Satangah juta bara? Satangah juta, banyak nol eh. Ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, sambilan, 10 nol eh. Ado minjam piti 500.000 kayaknyo, ndak ado satangah juta doh. Jan batuto jo lai, Bang. Serius, Mak. Satangah juta kecek eh, Bang. Ah, abang minjam piti satangah juta, kama piti paiya satangah juta tu, anak bang ndak bang agiah lanjo doh, bini bang ndak bang agiah lanjo doh. Eh, alah, lah pandai lah bang baduto kini. Tak ado den baduto doh. Satangah juta. Ah, namuah doh. 500.000 den butang kayaknyo, malah satangah juta. 500.000 nyo? Ya. Ah, ni kicuah di manih tu malah. Limo nol nyo, ndak 10 nol doh. 500.000 tu bara nol tu ya? Pokoknyo 500.000. 500.000 berarti satangah juta doh. Ndak. Eh, ndak bisa ko doh, batambah-tambah utang awak beko. Kudian patang awak kanai kicuah lo, kini kanai kicuah lo baliak. Ndak nyo lah. Kira payuak alai. Waktu duit lo? Waktu duit lah. Satangah juta awak antah di alu awak 500.000 mali. Alah. Oke lah, Bang. Oke, kepek, Bang. Kepek. Sabar lah, lu. Sabar lah, lu. Laki bini tibo ka maiya. Ko urang ya. Ko ado gagang lo, ah. Mani bara mani sabuik utang awak kai. Awak utang 500.000 ka mani, eh. Satangah juta mah. Satangah juta bara namo, eh. Ko lah bayar ka awak, Bang. Lele balo namo, eh, ko. Lah jaleh-jaleh satangah juta tadi mah. Ah, satangah juta, Bang. Abang minjam satangah juta, Bang. 500.000 den ni minjam, eh. Satangah juta tu juo. Nan kiri nan tadi tu satangah juta tu. 500.000 nampaknyo. Tak ado satangah juta meh lai doh. Tak itu doh. Kama abang bayar. Ah, sorry, Bang. Awak masih ado bukti, eh. Ah. 500.000. Itu satangah juta tu juo. 500.000. Bang duto nah, Dek. Tak ado bang duto doh. 500.000 bang utang, eh. Ah, 500.000 je. Ya, satangah juta tu juo. Kan satangah juta, Bang, satangah juta. Bang baduto bang jo adiak yo. Kama mambayar satangah juta tu? Jaleh lah, mah, 500.000 awak utang. Bang, satangah juta tu banyak nol eh, Bang, banyak nol eh satangah juta tu tantu dek Bang nak. Ado ndak mau tahu doh, Pit. Nan kepeang den kiriman ka satangah juta tadi. Dah. Adiak lah ni yang tahu doh, Bang. Unda, unda usah tu. Agiah je pitih balanjo. Uda tingga Honda tu, ado paniang tu pulo. Amak yang Honda iko ko lah mintak kepeang lah. Bali ndak eh, Bani? Ndak ado lai balanjo, anak nangih-nangih, ngeak-ngeak di rumah tu, ha. Nan inyo satangah juta ka lapak surang, eh, antah kama-kama den antaan pitih satangah juta tu. Den mintak pitih dek e, nyo abih eh. Lamak se muncuang elok tu mangecek abih. Eh, aden ka cayia den ko. Ko singo ko lah berang lah. Mangabuk. Butang 500 ribu satangah juta. Manih ko yo lo. Baa caro lai ko. 500 ribu je maneh. Den dek sabuik satangah juta ko. Tahu maneh ko. Singo ni maneh ko mah. Ko masai ambo antah lai ko mah. Biso baganti, tapi satangah 500 ribu nyo. Ndak jaleh, Rapik. Ndak lo jaleh, yang pasti, satangah juta kepeang dari kina tadi. Titik. Ku lapak pitih satangah juta makan surang. Honda buak tu tolong ka bawa baliak. Ndak urusan den tu dah. Ndak do, ndak do, bisa lala do. Susah iduik den gara-gara Pit ko mah. Susah lo iduik awak mah ni. Kepeang ditimo eh, Honda usak. Kepeang satangah juta, indak baliak dah. Batangka lo dangkuik urang mah kamari. Batuka-tuka je deh. Weh, emang kuih kamari? Ah, awak lah salah. Pitih satangah juta tu banyak mah, Bang. Nak Bang agiah dia sampai cara lain, ndak ado lah, Bang. Kama lah ati nurani Bang ko, yo nak bautak Bang ko, yo. Eh, cubolah Bang agiah ka Ila ka satangah tu, ha. Kan sanang lo ati Ila deh. Ko indak lo ko, ha. Mabian surang je Bang, yo. Eh, galigaman punyo laki model ko ko. Amo ko picayo punyo laki model ko. Nan jaleh kepeang satangah juta dia. Honda buruak angkang bawa, bawa. Ndak usah dah. Ini ko bawa rumah pulang. Marepet-repet muko maren dah muar dah. Pai, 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 pai. Satangah juta utang. Pulang. Adiak ni yang tahu lo dah. 500 ribu yang mana? Dah mau tahu pulang. Satangah juta tie. Pulang, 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 pulang. Bawa rumah pulang. Batangka muko maren. Tunggu ni. Hah? Bagian lu ado lai. Bagian lu. Adiak tak tahu. Pulang, pulang. Indak je, minta Bang. Rumah. 500 ribu yang mana? Satangah juta. Ndak jaleh ni. Pulang, pulang. Pulang. Aduh, aduh, yo, kepeang dikirinan kayak batuka-tuka dah. Itulah tu butang-utang je lai. Kama pai pitih satangah juta tu? Dak ado den butang satangah juta doh. Antah den nan eleh, antah manih tu, antah bocadiak tu. Utang 500 ribu satangah juta aja.